E trikinan di beyesa, nos hende muher sa exactamente con pa usa nan. E ta birando mas y mas popular, manera pa manipula bo peinado, agregando simplemente algun toke extra. Beyesa. Ban explora den e paraiso di cuido pa cabey, Le Jouet Beauty Salon situa den Rutena Mall y na Prinsessenstraat, San Nicolas, ta unda cu bo lo topa cu e man experto den cualkier necesidad pa bo cabey. Si bo tin gana di dal un new look sin daña e estado di bo cabey, Le Jouet Beauty Salon sa con pa haci esaki. Check out con nan a transforma e cabey di nos colega Cindy y a dun'e un super wow factor. M'a pregunta Cindy kico e ta bin hace cu su cabey, e a explicami cu e kier hace un new look, e kier haci luci su cabey mas largo, pero e no kier pa luci manera extension, e kier pa luci lo mas natural possible. So, m'a primeramente m'a bay busca lleba Cindy na e tienda, mustra tur e color di cabey cu tin, asi mi por tuma choose e cabey cu ta bay con su color di su cabey. Asina m'a a tuma e opcion di usa dos diferente paki pasobra mi no ta tin net net e color exacto cu e ta bay con Cindy su cabey. Y m'a marca e largura net di su cabey, m'a por marke pasobra asina e ta keda perfecto. Mi no por gewoon trahe asina, mi mester marke un pa un pa mi por traha e extension. So ora m'a haci esey, m'a laba Cindy su cabey. M'a pone, m'a usa e producto Moroccan, Moroccan de shampoo, conditioner, oil y m'a föhn it. Ora mi extension e ta cla, m'a coy un clip it on, asina nechi y wak e resultado di Cindy su new look. Pa tur esnan cu kier luci asina bunita, un new look manera Cindy, bo por pasa na Leshue Beauty Salon, tanto in San Nicolas, Prinsenstraat 15, como na playa tambe, na Rutena Mall, pa dilanti di e Pompe Gas Station. Of yama nan libremente na 582 4947.